Değerli üyelerim, şimdi size kadim bir bilgiyi daha aktaracağız. Görmüş olduğunuz bitki kavalak bitkisidir. Alt yüzü bu şekilde gözükmekte arkadaşlar. Üst yüzü de bu şekilde yeşildir. Bu bitki ve sap kısmı da kırmızıya dönüktür. 1,5 su bardağı alıyoruz arkadaşlar. Demlikte kaynatıyoruz, yaklaşık 5 ya da 6 yaprak. Neye faydası var arkadaşlar bu bitkinin? Eğer ki geçmeyen bir öksürüğünüz varsa ve öyle bir öksürüğünüz ki nefesinizi kesecek derecede bir öksürüğünüz varsa arkadaşlar, sadece 3 gün sabah ve akşam bunun bir su bardağı için öksürüğünüzün artık geçtiğini, rahat bir nefes aldığınızı göreceksiniz arkadaşlar. Bu bitkiyi kullanmadan önce gitmediği doktor kalmayan arkadaş, sadece bu bitkinin çayını yaparak içmesi sonucunda arkadaşlar artık rahat bir nefes alabilmekte ve